KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra, Namhpu mare mayang kaw, Oktoba shata praw 2 ya shana maga hkying 5 minit 18 PM aten daram hta, dai ginra de shamu shamawt chyinglau hkawm nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 47 hte Hkalaya 223 na, bawng hpawng hpyen hpung ni, KIA hpyen dap de, Namhtu mare makau, Sanlum kaw, gasat gala byin ai lam lit nga salang ni kaw na chye lu ai. KIA masat 6 dap ba, masat 36 dap dung ginra hta mung, Oktoba shata praw 2 ya jahpawt daw hkying 8 jen aten daram hta, mungbaw kat pa ntsa na, Pyithu Sit kawng kawn, lagaw lam pru wa ai Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai rai sha n-ga, Nawng Kawng ntsa kaw na mung, Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 420 dap na, hpyen n-gun 40 daram ngu maram lu ai hpung ni hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw lai wa sai September shata ka-ang daram kaw nna, mungmyit sanli ga ginra de hpyen n-gun jat ai lam, hpyen shamu shamawt chyinglau hkawm ai lam, laklai nna law jat wa ai majaw, KIA masat 4 dap ba, masat 6 dap ba ginra ni hta gasat poi jahkring hkring byin nga ai re hpe matut chye lu ai.